Hello guys, welcome to the Tech Naga channel. This is Kasu Naga. I hope sob manu bhale ase hola. So aji la video to apni kina kurna YouTuber hobo. Ajikali dunia te to YouTuber hobole to easy nohoi. So apni ene YouTube khulise, video upload kurise, aro tate para chutu mutu ekta duita subscriber paise, etu pa karne apni puisa kamabole nohoi, fame pabole nohoi. So apni ki janibole lage koile, tahan la criteria janibole lage. Criteria to ki ase koile, 1 year te 1000 subscriber aro 4000 watch hour thakibole lage. Etu piche hi apni laga video tu, nohole to apna YouTube channel tu monetize hobo. Etu piche te hi apni puisa kamabole chance pabo. Aro secondly, apni ki janibole lage, niche janibole lage. Niche tu ki ase koile category. Kutu apni category choose kurna video banai ase, etu te hi focus kuribo lage. Ene example, moi la video, etia tech video ase, etu tech video te moi ketia vlog laga, nohole mukbang laga video lagai dibo, no, moi la audience para sabole nohoi. Kile mane, moi la audience khan tu tech la information karne sai. Etu hisab te moi view pai. To moi tate vlog lagaise koile, nohole mukbang laga lagaise koile, view tu kumti pabo. Kile mane, kutu niche jani kena, category jani kena video banai ase. Tahan la example mukbang banai ase koile, mukbang te para moi la audience tu mukbang interest thaka manu para sabo. Etu nishina tech video te tech interest thaka manu para sabo. Etu para moikhan ketia category jani kena kuribo, apni la subscriber bi naharabo, etu nishina apni la channel bi grow hoi thakibo. Aro etu next tu ki ase koile content. Content tu ki ase koile, example, moi etia video banai ase, etu video te para apni ki learn hoi ase, nohole apni ki lesson pai ase, ki knowledge pai ase, etu ke koi content. Knowledge pa laga, nohole video bhal banai kena manu ke dikhai kena bujibole dia, etu nishina video banaise koile, apni laga content bhal thakise koile, apni la video tu, nohole apni la YouTube channel tu naharabo, etu nishina apni la channel tu grow hoi thakibo, aro etu nishina manu para sabo. Aro third, thumbnail. Thumbnail tu ki important ase koile, moikhan ketia video sabo, etu time te thumbnail bhal thakise koile manu para click kurna video tu sai. So likewise, thumbnail bhal banabi, etu nishina apni bhal attractive thumbnail banaise koile manu para bi apni la video tu sabo. So guys, aji la video tu iman hi hobo. Next video te apni khan ke log kuribo, kina apni la YouTube tu create kuribo, aro ki ki setting ase apni khan ke dikhai dibo. So take care, bye for now, log kuribo next video te.